Segunda, María Romero, del Estadio Gijón, 18 de 10.